JAFA pen Guwahati Convention and Training Centre along Yuva Sanmilan kepado. Padumpukhuri Medical Sub Centre along chot dawai si kelang abang ave pu akoi kevan. SYJ pen Mission Social Awareness Campaign Karbi Anglong along kepangcheng. Kardom, Morning Hour News along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Hampang keseng along ove kimi arpu, laso arkrok alamthe pen Jangmi isi arni Guwahati Dispur along Yuva Sanmilan mate ove don amei pado. Don amei along ove kimi atum hamphang kangthur along kosonsi kacherap kachetudunji ma laso aputhak chethan chimum pon. Riso ejang chepare amei along tokbang Amolendon Chakraborty, JAFA ameiphu Longsing Teron, RAS Prosarok Sankar Das lapen kethe kere abangphu bangphi atum chetongdun. Langhin constituency keparlo Padumpukhuri arong along kedo Padumpukhuri Medical Sub Centre ahem nonke Ramajo amandu ason mandetlo. Phuloni ahithi pen Padumpukhuri Medical Sub Centre an kahelo kilometer 3 anbak do. Laso Sub Centre rong asor aphan kerapji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen panong ponlo. Padumpukhuri arat dawai daru lapen si kelang kelongji ke aphi alamlo. Si kelang abangphu bangphi aharchi anta theklongle pusi rong asor ningje renti. Nilip constituency MAC Probita Rongpi alangli methang constituency along Jangmi niphai isi arni kachihumri dam ahut Longchap Baptist Church along pale dun pen Easter Sunday akardom kadokave rat atum aphan pajirdun abirta KAT News along birta nangle. Nilip MAC Pabitra Rongpi amethang constituency kachihumri dam ahut Longchap Baptist Church along pale dunsi Easter Sunday arni alangli constituency arat atum aphan kardom pajirdam aphi thu Sarthe Tisso arong, arong asar asopo ningkan 14 an keso kapangji pen non hejong kachevoi aphi nithom kechok arni along ta pale dunsi ning pathe tekang. Lapen anparta rong asor kesung alam haihui arjudam pen pining angbong kachingthur amo kereng ponji aphan lamchak chipi tekang. Nilip constituency MAC Pabitra Rongpi amethang a constituency kachihumri dam along abarim BJP EKADC Yuva Morcha akongchunbang Harlongbi Ingti pen chenglok pen an ardi kedo abangphu bangphi atum chetongdun rinti pusi birta long. Non malomso apor aphan dina apharman birta mungton pon-ik sinang. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near SR Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। कांच जूस। और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Nang kepre tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dehinamupi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong arongsopi Student and Youth for Justice atum pen Mission Social Awareness Campaign Karbi Anglong along kapangcheng. Karbi Anglong arongsopi Diphu along There 28 arni pen Mission Social Awareness Campaign mate hamphang kemesenji aphan serok tok amei kedeng alam Student and Youth for Justice Diphu District Committee amaiphu Sar M Singnar, konchunbang Edward Ingti lapen ari sanghao atum KAT News along birta nangpale. SYC asai amo mate mission ahamphang pen kachi-un-e amo kepavirji aphansi serok tok asai kedeng alam ta alanglitum pachetak thu. Anti social element non ladak kedo bom ma, lapen kosonsi itum dak Karbi Anglong arat atum kopisi non face bom ma, laso aphuthaksi non itum dak SYJ ahin pen hai kelang itum ke-un-e si non itum na social awareness program 28 pen 5 an, 28 March pen 5 April an itum dengponlo. Labangso alam aphuthak itum dak postering sitame itum klempon bomlo. Lapen 5 arni sitame itum program sitame, awareness program sitame itum biji. Lasi, laso angbong itum theklongji, bihek, thihek, athak kejum itum na gutka kecho, hor kejun, lapen duma cigarette kemok, lapen hotel arlo sitame juntu kangthir, chepangthirthe pen mane keso jat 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 kelong, itum non hejong sitame, itum kedamtang sitame kosonsi laso kangthirthe lapen ke kecho kejun apong mela hygienic kebibe pen kosonsi keso kelong ma, hospital along sitame itum theklonglo keso ke-un-e itum lahai pen sitame, lapen ke itum na bikhekkoi ke non itum so-arlo atum aphan, so-arlo atum la arta kejum hek pen, arta pen la juntu rat atum la ajak la kelang rem, kelang ret kedo pen labang ke itum SYJ, mane Student and Youth for Justice ahin pen abang ke lake itum ke chechak chelo labang ke, non pen abang ke chechak chelo lapen ke itum labang ingsai vekji. Lapen ke India IPC Act ateng pen sitame ingsai nangji, lapen ke itum, lapen ke dothulang itum along la non tuition amen pen juntu ajo kepangting, juntu ajo aningsam apot ingtingku ingtingku jun student atum hem kele, labang ke itum kroi thekthelo. Athema student amen, laso tuition amen pen meme henono itum theklonglo. Non ajat atum keme atum mesenlo, sitame api apo atum sitame ahem asomar atum jongsi hem keledet pulangte alangtum sitame aning kokchere-e do. Lapen ke alangtum sitame aning koson mane sopi ke, koson mane sopo ke, tuition pen ajo bai throksi, bai nerkep, ajo kangting apor hem chile ke, lahai ke nangne ako non pen la ke la tuition apor sitame kethan abang sitame lar nangpo. Bai throksi nerkep pailo, bai throk, bai pho pensi alangtum sitame pejut nangpo. Lapen non itum Karbi Anglong alangtum chelang namte lake itum thang security ta ave itum. Weeks week an itum arloso atum ha. Lasi itum la SYJ Student Youth for Justice ahin pen non itum labangso asai awareness asai ahin non itum dengponlo. Sitame tuition apor jongsi itum baji kethom ba baji phli lombi pen neta tuition ke ghonta isi bak si enji doji. Si baji phli pen enampo baji pho abang ke mane tuition abang ke close nangpo. Rukasen Amlampati along Jangmi niphai isi arni, arni tili kethom apor malom ihum an kecho hotel me kecho abirta KAT News pherangke pen birta nangpale. Hotel me kecho chengchet apor ahut adung kedo arat atum tongsekot pen fire brigade atum aphan phone pen birta kibeji aphan phone loponlo. Sitame batai throk an phunglodet aphi ta kelongledet ajok ahotel abang me cholong binlo. Hotel me kecho ingjir thang aphitsi kelerong ajok adung kedo arat atum fire brigade atum aphan ning kangsamsi chepaklang rinti. ইমান ৰখি আছে, ইমান ৰখি, অলপ জলদি সোনকালে ফোন কৰা, লগে লগে যদি আহে, তেনেহ'লে এইটো পাৰ্টি কৰা নহ'লে হয়। ইমান হ'লে কি হ'ব? Kadokave pen lakh isi sose ahormu nahoklo pusi hotel ahemphu Bronson Terang pen pachini. Hotel ahemphu Terang asangho ke Diphu Gita Ashram adung kedo Rongturbong amekar. Labangso hotel me kecho ahut adung kedo auto stand along ihum auto aphan ta penang an me choponlo puta adung kedo arat atum pen than pachini. Police lapen adung kedo abangphu atum pen kaningje ateng ke ring ame pensi me kinir long tahaiji pusi ningje. Lasi kadokave rongsopi kedo arat atum cheroktok pen rihing ame kachethorji aphansi sankut arat atum chesiksi kemeji pusi ningje. Morning Hour News abang ke lapu-ansi kangton pon iklo, lang ikbom tha KAT News Channel, tumi thangme kurvangthu.